Kurtuluş Savaşı zaferle bitmişti. Vatan, işgalin karanlığını yırtıp özgürlüğüne yeniden kavuşmuştu. ...13 Kasım 1918 sabahı... ...o küçük ahşap teknenin güvertesinde söylenen... ...geldikleri gibi giderler sözünden itibaren... ...tam 5 yıl boyunca... ...Anadolu'nun her karış toprağı... ...kanla, terle ve ateşle sınandı. Koca bir ulus, yokluk içinde küllerinden doğarak... ...Sakarya'da, Dumlupınar'da... ...o düşmanı yenilgiye uğrattı. Takvimler 2 Ekim 1923'ü gösterdiğinde İstanbul Boğazı, tarihin gördüğü en muazzam hesaplaşmalardan birine, bir sözün nasıl tutulduğuna şahitlik etmek üzeredir. Beş yıl önce namlularını saraya çeviren o devasa armada, sessizlik ve mutlak bir yenilgi içinde demir alırken, İtilaf birlikleri, başları dik geldikleri o koca zırhlılara, bu kez başları önde binmektedirler. Dolmabahçe rıhtımında bir zamanlar bu şehri sonsuza dek yöneteceklerini sanan işgal orduları başkomutanı General Harrington, karşısında dalgalanan Türk sancağına selam durarak şehri terk eder. İşgalcilerin postal sesleri rıhtımın taşlarında son kez yankılanır ve sulara karışır. Ağır ağır süzülen o dev savaş makineleri Marmara'nın sularına doğru yola çıkarken, 5 yıl önce ufku kapatan o kibirli çelik duvar, Türk milletinin sarsılmaz iradesi karşısında eriyip kaybolur. O karanlık gün ağlayan Cevat Abbas'ın gözyaşları, bugün rıhtımı dolduran binlerce İstanbullunun sevinç çığlıklarına dönüşürken, şehir esaretin zincirlerini nihayet kırıp atar. Sadece birkaç gün sonra 6 Ekim sabahı Şükrü Naili Paşa komutasındaki Türk ordusu İstanbul'a ayak bastığında 5 yıllık karanlık gökyüzüne çekilen al bayrağın gölgesinde tamamen dağılacaktır. Mustafa Kemal'in o puslu suların üzerinde en çaresiz anda kurduğu o efsanevi cümle, artık tarihin altın sayfalarına mutlak bir zafer olarak kazınmıştır. Geldikleri gibi gitmişlerdir. Hem de bir daha asla dönmemek üzere. Bu toprakları bize vatan kılan, milli mücadelenin tüm kahramanlarını rahmetle, minnetle ve sonsuz saygıyla anıyoruz.